ka tsela e makatsang. Ha o a bolokeha ke a pheta, ha o a bolokeha ha o se ka tlasa letsoho le matla la Modimo. Eng kapa eng eo batho ba nang le yona, e ka ba tjhelete, e ka ba di-connection tse ntle, e ka ba boemo bo boholo bo hlomphehang, ha ona le ha e le nngwe ya dintho tsena e nang le tshireletso ya motho ha e se Modimo fela. Haebane re ka dumellwa ke Modimo hoseng ho hore re ke re etele mabitleng, re ke re be le moqoqo le batho ba mabitleng, re ne re tla kgutla mabitleng moo re opa matsoho kaofela re re hloka Modimo fela. Hobane ye mong ya na tla bua le rona le mabitleng, o na tla re bolella ka moo a neng a ena le tjhelete e ngata ka teng. E mong o na tla re bolella ka moo a neng a ena le dithunya tse kotsi ka teng ha hae. E mong o na tla re bolella ka moo a neng a ena le position e phahameng setjhabeng. E mong o na tla re bolella ka moo batho ba neng ba mo kgumamela ka teng. Empa dintho tseo kaofela ha di a mo qobisa dihloho tsa diabolosi. Poloko le tshireletso ya motho e ho Modimo fela. Empa ntwa e kgolo ke ena, Satane o lwana le rona, o re etsa dintho tse bohloko, o re hlahisetsa mahlomola, o utswa dipelo tsa rona. Ha qeta ho etsa dihloho tseo, a be a ipata, ebe re nyefola Modimo, ebe re nka Modimo hampe ka dipolelonyana tse kang tsena. Fela Modimo ha a lokile haka, a ntlohela hore ke hlaelwe ke nthwena hobaneng. Modimo ha na le matla makana-kanana, a ntlohela hore ke hlaelwe ke taba tse hobaneng. Ke kopa ke le bolelle, ke nnete Modimo o lokile, ke nnete Modimo o na le matla, ke nnete Modimo o na le lerato. Empa lerato la Modimo, mohau wa Modimo, kutlwelo bohloko ya Modimo, botshepehi ba Modimo ha di iqobelle bophelong ba motho ha motho a sa di batle. Modimo o a rapelwa, Modimo o a kopuwa, Modimo ho balelwa ho yena. Ha o sa balele ho yena, ha o sa mo etse tshepo ya hao, ha o sa mo fetole thuso ya hao, o re bukeng ya sello kgaolo ya boraro Temana 20, ke eme monyako ke a kokota. E kare ha e mong a utlwa a bula, o re ke hona ke tla kena, ha kene ha sa dumellwe, ha boloke ha sa newe, o sebetsa ha a dumellwe. Satane o se hloka tsela e makatsang. Ha re batla ho bua ka dihloho tsa Satane, ke kopa ho le bolella pale ya monna ye mong naheng se kopaneng sa Amerika. Amen. Ntate yenwa o ile a tlangwa, a finekeletswa ke botahwa. Engwe a dintho tseo ke kopang ke difopele ke tsela, re phela matsatsing ao ditholwana tsa sebe, diketso tsa sebe di
nolofaditswe ho di seng di bile di sa kopangwe le Satane ha di associate le Satane. Amen. Ka jeno ha motho a tlangwe ke botawa re ka mpara re o na le mathata a stress. Amen. Ha motho a tlangwe ke sebi sa boshodu re ka mpara re o sokola mosebetsi jwale wa izama. Ha motho a tlangwe ke sebi sa lehloyo re ka mpara re batho ba neng ba sebile ba mo entse hampe jwale ha sa tseba na a tshepe mang. Amen. Ha motho a senyetsa batho a utswetsa batho re ka mpara mmala Mosotho kgaolwa 1921 ra re e haela ka tsiba tsa ye nngwe. Ke go bona bolele hore mohlodi wa sebe ke Satane. Ke re mohlodi wa sebe ke Satane. Le haelo re ka jeno hore re ahe kereke hore kereke a itlale batho re tlameha hore re sebetse ka thata pulpiting ha o tla o tobile sebe o a tseba hore ha nka se thula monga sona o tlo tswa o tswa le tšhelete ya hae jwale ke sekota ka thoko ha o tla o tobile sebe wa tseba hore monga sona o tlo tswa le voice ya hae khwaere tlowa o tlameha o pote ka thoko ha o tla o tobile sebe wa hopola re koloi ya hae ke yone re thusang jwale ha nka se tobola sebe sena o tlo tswa le koloi di tlo sokola ke bopa ke tshoka jeno ke re la re ka ra o boulela ra tsofo o ya sebe sao ra se ra o toba ka nnete ha re na le godimo ya na le godimo ke Jesu bibili ena ka re le ha motho a ka ruwa lefatshe lohle ha la kgetsi ke moya wa hae ne ya batho ila hlile ba na le tšhelete ne ya batho ila hlile ba ruteile ne ya batho ila hlile ke re ka isabana le bona ke batla o tshoka jeno ke re kereke haya ya sifapanoma mo apostola wa hao haya sifapanoma mo profita wa hao haya sifapanoma ya ile sifapanoma o mo fela le bisola hai ke Jesu ke na tsela ke na nnete ke na bophelo hai pula na re ha hona motho ya ka eno hodimo hai sikanna ale boko le bisola Jesu Maria mufiriko asimunya kwa le hodimo mo papa ya halalelanga asimunya kwa le hodimo mo apostola ya tumema asimunya kwa le hodimo munyako wa le hodimo munyako wa le hodimo munyako wa le hodimo ki Jesu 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 Obane modimo o ratile lefatshe hakalo o bile a le nnela morao ona tsetseng a inotse hore ye mongwe le mongwe a dumelang ho yena a se ka ba timela be le bophelo bo sa feleng. Ke rata Basotho ba re bona ke batho ba badimo, Basotho ba re Jesu no senya nako ba re bona ke batho ba badimo ene ke a ba rata hobane bile ba ya hlalosa ba re na badimo bao ba hokae. Basotho ba tla jwetsa hore badimo ba fatshe, ha ba badimo ba fatshe hona le batla le hodimo ke la Jesu le godimo ke maka Jesu ha le bokwe le bisola hae ha le bokwe le bisola hae ba re badimo ke ba fatshe ha e ba fatshe wele milegu ya fatshe mona divorce ya fatshe mona dipolao sa fatshe mona boloi ba le fatshe lena bosola ba le fatshe lena botawa ba le fatshe lena Biblia kari kinela le samahlo ka dithabeng thuso ya ka iswa kae isa ho Jehova ya isema hodimo le mafasi. Biblia na haibua kana re bana mutla ka maru mahlo ya tsamona le ba mohlabilela ke bua ka Jesu ya isena ha
Jesu abafuma bebinakairi kamora matsatsi amashumi amane ankaba rutua ayane bona haleluya afihla le bona yare asabua le bona obane ana asiafasi yare asabua le bona bibili iliru tamutusara bona Abrahama ela Abrahame nika 2024 Abrahame nitini bonsana sena Abrahame simarena Abrahame sibusibi Abrahame sibabushale iribibili bamusheba hansanuluwa kiarabela oridi musialimuna nkekimupahamise hasimutu oreserishanu muprofita Mahometi onsale fasi libitlenga morena mushosho wapili onsale fasi libitlenga morena Shaka onsale fasi libitlenga muprofita Mansupa onsale fasi libitlenga empa Jesu uswile President Saddam Hussein onsale mabitlenga President Gaddafi onsale mabitlenga impauchi wankayena ki alpha no omega ki kalo neketelo nibuta niamushonipa tuhele niamushonipa matomuna ayamushonipa bibili busonga Jesu mamale woshe mamale ajensa atafumama mamale ashiga diabetes atafumama mamale chokorosi atafumama mamale mafu atamuhumamela mangelo yari ya pirama limashalana arabashulela kimurena Hallelujah. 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 Chapere basutu. Iri mutima omucha. Mutima omucha. Mutima omucha. Mutima omucha. Mutima omucha. Habata urapela. Rapela wa hali renale wa hali ile oba kiene kaje ikana ka usofeni renale wa hali ena wa hali katsatsinelinga tlowa sesutu sesesesasena kiso ena wa hali katsatsineli abayema mo usinang letho I literally believe how celebration for in our heart. About now sin a little answer Odia I faith Abu faith and the first holiday the first in the CEO can sin a little what's all a little can the first liberty and the first liberty Kia are metsi ahlala metsi ana le siyo kia ahlala ke moratela ntwe o lwa tse siyo le motsare wa kajeno o lwa producer ya mmele wa hao le motsare wa kajeno o lwa khotso ya Lesotho le motsare wa kajeno o lwa katlao ya Lesotho le motsare wa kajeno o lwa bophelo ke le ba wa kula ona jwale ka le biso la Jesu you are being healed right now mademuna samaya mafua samaya ni bishani ya checha bophelo boaka mademuna balia sifila sire tenga utafangedi eri Jesu ushwezi yaiwa sana sifari ni musiari wakajeno muria na utenga bophelo butenga adebokwe ni biso la Jesu
Satan o sehloho. Amen. Ntate wa America ya Lusan Meltrota a tlala ke botawa ba mo sotla ba papala kae go fihlela sefila sere ke ne ke hola le ditakatso sa lefase le ha di mpolaya ke ne ke sela wa o ska bona batho ba khosha tje o ska bona batho ba ikgansa tje o ska bona batho ba sena nako ya Jesu tje ke magopa ba ya buswa ba ya laolwa ga bana matla dintho tsa lefase kopa o phatlalatsa gore matla a romansebe a kgaolang diketane a pholosang a ya fumaneha maqileng a morena Jesu, maqileng a morena Jesu. Ke batla ke etse Lesotho ka jeno, ke kopa ke rera Lesotho ka jeno gore pheko ya dikobo batho ba bolamba dikobo ha se sethunya ke Jesu. Ke batla o jesa malapa ka jeno gore pheko ya malapa ha se marriage counselors ke Jesu, ke Jesu. Ke na tsipi ejansedina ke na mafososa ke na morena halibokwa di bisona Jesu, halibokwa di bisona Jesu. Dipolayano se Lesotho mona ha di hloke sesole, di hloka Jesu, ha di hloke shankana, di hloka Jesu. Re leboha Modimo ka sesole sa Lesotho, re leboha Modimo ka sepolesa sa Lesotho. Empa Bibeleng ka re ha e se Jehova ya dibela motse ba sebeletsa lefela jesa parlamente ora e bulela Jesu monyako jesa ntwa senate aba bulela Jesu monyako se fela sire mahayana matso dithango tsa Modimo o bula se fela se sesha se boka morena abokwe Jesu, Jesu, Jesu. Satan o sehloho botho na tlamme Meltrot monena le goba la botawa ya ba ka tsatsi le leng his own little daughter wa kula isakula ntathelwa anka moradino wa hae a mo isa sepetlele. Satan o sehloho ha fihla sepetlele dingaka sa hlahloba moradino wa hae ya ba doctor ya mwiri motho enwa might die anytime. Washa make up madimabe medication muriana o hloka ha re na ona mona o ka etsa jwang ya ba o le bona ha ke na tšhelete bo mme le bontate. Satan o sehloho kopo ya ka motshiane mo kopo ya ka boikokobetso ngwala resignation letter mojwetse o Satana ke o hloke mojwetse o Satana ke o hloke la e ka ba hona le minatenyana nthong sa hae la e ka ba hona le kgotsanyana o nang le yona. Bibele re moputso wa sirikilefu empa neo ya mahang wa Modimo ke bophelo bo sa feleng. Ya ba ntate o na o re doctor I don't have that kind of money. Ha ke na tšhelete. Ho tse dingaka ha di bona boemo ba ngwanelwa sa tlala ka kutlwelo bohloko. Satan o sehloho ya ba dingaka di a dumellana hore wena o na le bokae, wena o na le bokae.
ba bokella tšhelete ba ifantatelo ba re le ba sebakeng se itseng tlo le moriana ka pele re tlo thusa bana hao Satane o sehlo ntatelo ba leboha isa ha tsela ka ntle fela takatso ya jwana ya inela kelello ya hao matsoha ya thuthumela mmitso wa hae wa baba ya bantatelo wa Satane o sehlo hona le re a mona mo a lo reka moriana teng ya ba o kgetha ho ya bareng a fihla matjheleteng isa ha e fela botawane se bo mohlotsi a ba ema thekesela a le ba sepetlele Satane o sehlo ha kena monyako ha ka ba le letho empa ba ile ba mmona hore ha jolo ka hana tloa mona kutlwa bohloko yena ya bo o e fetotse fela motho la bua le nsebelele fela re motloele ash dingaka tsa shebana imbono sena ntho ba ka etsa ba re retse jwa a re tikopa o tsamaya a tsamaya le ngwana tsa phethula mahlo a tsamaya le ngwana ya dumaela a tsamaya le ngwana ya shwa a tsamaya le ngwana makgatheng a lefu o tla fihla ka tlung fela ke ha ngwana a kgaoha a nehela moya molaetsa wa feta leloko la bolellwa hore mokudi o hlokahetse jwalo ka batho ba bang Melchauta le ena a llela moradi wa hao ha lokisa ditaba Satane o sehlo ke go ba kgawana le yena senya ditumellano le yena ba le yena go morena Jesu go thwe mohlafini rane ha le ka sela ngwanenwa le bewa ka ntle go hlophela hore ho etse thapelo go qetela ngwanenwa e sema bitleng ya bantatenwa Satane o sehlo wa tlamela moruti a re ho yena wele kopa pila ya mabitleng ntumellele ke bulele ka sela hae I want to kiss her goodbye ke batla ra tsamaya hantle ha bolellwa batho re kopa le ene hanyane Satane o sehlo ntata ngwana o batla o dumedisa ngwana hae batho ba funeral parlour ba bula lekase ya bantatela wa tamela a bona moradi wa hae ya kwetseng mahlo a bona moradi wa hae ya sa phefumolohe
a bona moradi wa hae ya lebang mabitleng ya ba wa inama ka lekaseng a aka moradi wa hae nako a mo aka takatso ya jwala ya mo etsa ntho a mohlamonene takatso ya jwala ya hlola pelo ya hae batho ba maketse fela na go etsahala jwala ke ha ntsha matsoho dipokothong e ka o tshwara ngwanana wa hae athe ha etse jwala ke ha ya tlase maotong a ngwaneng a rudisa ngwanena dieta tsa hae iba o nka those pair of shoes o di kenya pokothong itsa o kgutlwa mabitleng ya ba wa ya o rekisa dieta tse hore a fumane jwala o leka o le moruti mabutswana ke leka o ha re o tla o mogela Jesu ha o etsetse modimo favor ha re o banele o mogela Jesu ha o etsetse kereke favor ke molemong wa hae di hlotsa Satan re ke ga di rera go leka di hlotsa o Satana o reretseng sona re ke ga di rera go leka morara wa ka mosia le mona ke o tlisa qabang pakeng sa o le diabolosi morara wa ka mosia le mona ke o bolella ke sa pateletho hore Satana a se motswalle wa hao Satana ha o na le ke se botle morena Jesu ha bisa Satane o re ke mmolai o re senokwane ha seke ha isi utswa ho hlaba le ho tinetsa fela moapostolo Paulo suri re a le rapela ba ke sakresiri boelana le modimo bona le bontate le batho ba batjha ya re ratang ke Jesu fela ya re ratang ke Jesu fela khaisedi yaka ya o ratang ke Jesu fela ke go pa tla go ya ka tshelo ke manere ba di ngiri le tla tseba o hlola di hlotso tsa diabolosi se tlo ka tsela ye makatsang ha bona dina tsa ma Afrika sesa ka ramadi tshela ha bona na tsa ma Afrika matlo a fetwa dithako tshela ha bona na tsa ma Afrika ya mabitleng re sa tsaya ke wane Satana ke le taulo ha tuma Afrika empa ke ya rapela busumona hore sefapano sa Jesu se phahame ka haramisi se phahame ka ditoropo se phahame dikoloma ke ya rapela ka dibusola Jesu mosebetsi wa kereke iska ba bukelesa ditšhelete fela mosebetsi wa kereke iska ba utlatsa batho ditulo fela empa mosebetsi wa kereke re hlahisa sesole sa Jesu banna le basadi ba hlomphang Jesu ba rwetsana le bahlankana ba utlwang Jesu morara wa ka ke re baruti be ke re Jesu morena wa marena be ke re Jesu mohale wa Israele be ke re Jesu topolo ya modimo ke re Jesu pa ke ya le hodimo be ke re Jesu ya lokolo
asamona le ba mo hlabilena ke manje soyenwa ke monopoli ke manje soyenwa ke morena ke manje soyenwa ke mopulusi ke manje soyenwa ke pakia le hodimo ke manje soyenwa ke munyakwa le hodimo ke manje soyenwa ke alfa ke omega ke tano ke katello halibongwe rekene mokora basaya ke Jesu omoholo odituna holo omoholo odi president omoholo odi filosofara kena limunga libitla liyamuhlonipha dihele diyamuhlonipha matremona ayamuhlonipha rekene morebosaya libisala hai ke Jesu. Palena iri kamora uri muradi wa metra utashokahale butawa busiri munailwa ili ni khoba la butaba yabakale sasilelini irienya hai uhlongwa tente monna wa mutima ya tsibana le Jesu monna wa modimo ya tlotsitswe ke le hodimo monna wa le hodimo ya tseba go rapela monna wa le hodimo ya tsitselela meya a hlongwa tente bosupo itse go sabinwa ya ba Meltrout yena wa kena a dula kae hara ditulo ke a phatlalatsa le kajeno gore tshepo e teng bakeng sa Lesotho tshepo e teng bakeng sa naga yena bomme le bontate Jesu e nseditše sone kajeno ya dikereke di ka mo furalla e nseditše Jesu ya dipagamente di tla mo kwalla e nseditše Jesu ya batho ba misa lekgowa e nseditše Jesu ya baka ba re ke ngwana Maria e nseditše Jesu ya baka ba re Jesu yenwa ke tsotsi fela ga ba senye letho ke morena nyefolwa ke morena hlouwe ke morena a lohakwa ke morena le kajeno le difela ga e le bokwe o na le matla o pholosa o na le matla o fodisa dihele di ya mo hlonipha mademone a mo hlonipha disatane seng ya mo hlonipha mademone a mo hlonipha ebile le lebiso la hae ke lona fela tlasa lehodimo leo batho ba ka bolokehang ka lona ke a tswa le kajeno ke re Lesotho ga le hloke kereke ye nngwe le hloka Jesu ga le hloke mmuso o mongwe le hloka Jesu ga le hloke tšhelete le hloka Jesu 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 haleluya Meltrout ya ba o dula hara batho mo itse ha dutse hara batho mo ba bang ba phela sefila se re kenang bohle sebaka se sa le teng e mong a bina sefila ha le bokwe lebiso la Jesu a re a teng matla madimo konyana itse a tswa buna pina ena ga ba le ntho ka o Meltrout e reng this is your day ke batla re motho a mametseng ka jeno Satan o entse phoso gore a o tloele gore o tle tshebeletsong ena leso la Jesu le tlo o tshwara matla a Jesu a tlo o lokolla bomme le bontate ke bua ka monna ya nang le madoba a mahlano ke bua ka monna ya o lebitla la hae ga le na ditshintshi ke bua ka monna ya na le bitla la hae ga le na le tlhokagare o tswile lebitleng le kajeno o sana le maatla go thuka mora dipina ya
ya ba monna modimo wa ema itsa ema a bala mansu ya reng ke motho ya soto hakaka ke mang ya tla golla mmele mona wa lefu Jesu re go Johane 8:16 moya o halalela o tla kgobisa lefatshe gore se se teng go loka go teng le kahlolo e teng intsa mona modimo wa bala le pulpiti moya o halalela wa re go meltrout ke letsatsi la hao lena o a lokolwa ka jeno intsa mona modimo wa ka ta go rera abari e ho Jesu ba phamisa letso lona lela le lansa dieta tsa ngwana ya hloka yotsi letso lona lela le la reka jona ka tšhelete ya moriana ya ba ya phahama le kgetlo le phahama le re e ho Jesu mamela tla sa tentena Jesu ntse le morena ba Jesu ka dithabeng ke re Jesu ntse le morena ba Jesu le bolonga ke re Jesu ntse le morena Saliso monna modimo wa emwe le emo ya batlang Jesu come forth meltrout ya tlangwe ke Satan ya tsenya di hele a phamisa letso a tefita abafita hanka one step just on 10 steps hanka step this one again immediately hai makapili come on hai makapili yaba matla atsusise Christ bafu yaba matla awumati mona hlompa amotswara for the first time di khapa tsa nnete tsa tsolowa izali tsolowa ya Jesu ya fihla pelong ya kuba ke le bolelle the same man ya la rekisa dieta sa mofu ha ke ba lona ka je ke missionary o tsamaya hohle o kena dibareng o kena dishibineng o bua ka Jesu ya pholosa Satan o tsohlo empa Jesu wa hao ha ke tsedi utlwa ke manka je matlalo a salite mona jwale ke tlo rapela hona jwale ba malona ka je modimo tlo fa matla ho mpaka ho mphatlala tsa ho ke morena ha ona taba Satan o yenseng matla modimo a salite mona jwale le tsona Jesu se le teng mo le makane mahloha Satan se empa ke ba sitisa moti kona mahloha moya o halalela tlotisa morena Jesu moya o halalela tlotisa morena Jesu ntate le nsao le
lebaka leo Jesu a hlahileng ka lona ke hore a fedise a etsolle mesebetsi ya diabolosi hona jwale ka lebitso la Jesu ha o tshware dinatla ka mona bua moya o hananela fana ka dineo fana ka ditsebo fana ka matla ka lebitso la Morena Jesu kona mahlo ao Satano sehloho ba bang ba lona mona o na le maoma le matitetso a dihloho tsa Satane o na le first hand experience ya dihloho tsa Satane hona jwale Modimo tlo o patala Modimo tlo o buseletsa o tlo fuwa kgotso eo lefatshe le sa o fang yona o tlo fuwa matla ao lefatshe le sa o fang ona kona mahlo ao where he leads me I will follow where he leads me I will follow where he leads me I will follow praise and worship God to say we're not gonna mashwa oh where he leads me Satan sehloho I'll go with him sehlopha sa pele seo ke batlang re tlo rapela le sona for healing ke batho ba latswitseng dihloho tsa diabolosi o na le maqeba a tibileng because of what the devil has done o na le matitetso moyeng o na le maqeba moyeng ke ne to so smile like anybody impona dihlutse wa di entseng bophelong ba hao ebile batho ba le ka ba okay when I was saying I'm not I'm bleeding ka hare ke na le dihlutse wa di entseng kwena motho wa pele ba tla re tlo rapela Modimo tlo o fodisa ha o fodisi fela he's going to heal you and turn you into a powerful soldier wa lehodimo I'll go with him kaofela ke tlo rapela le batho ba reng ke na le maqeba a dihloho tsa diabolosi
wena go lokile ga o tlo o thusa. O ka nna ska ba Meltloud, batho na le ntho se bohloko pelong ya hao. Wena ya re moruti Makhutshwane, ke a di tseba dihlong tsa diabolosi, ke a tseba mahlomola diabolosi, ke a itseba